Zibekwa nje inkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen ubuze umongameli ukuba adadele enzulwini ngezicwangciso zokulungisa iziko elinkikisha umbane kweli u-Eskom. URamaphosa uthi abanye oomasipala sele beqalile ukuxoza mpini-wumbi ekuveliseni amandla. This reform will have a significant positive impact on economic growth and will improve the reliability and efficiency of our electricity supply. Umongameli Ramaphosa uphekwe sophulwa ngemalimboleko eyi-133 billion yeerandi ebinzwe imanyano yamazwe ase-Europe ukuxhasa iphulo lokuncitshiswa komswamalahle ongcolisa isibhakabhaka xa kuveliswa umbane. The last thing we want to do is to be lumped with conditions that are going to restrict our ability, yes, to continue with our developmental path. Umongameli Ramaphosa uyibethelele okokuba inkqubo yokuguqukela kwimveliso yamandla acocekileyo isahliwa amahlongwane lilizwe loMzantsi Afrika, kodwa waleke ngelithi eli phulo liza kuvula amathuba ezingxungxo zokugxotha ikateziko kweli lizwe.